Adi na liwat. Manguha na kami bayabas. Waray man da kuan, eh. Laay. Pero damo din makaon bukid-bukid hin bayabas la ba sa mga duma. May-ada dinhi. Miling ka la. Pero hilaw an bayabas. So, mamimiling kita hin hinog. Yana, mga ka-idol. Waray man na ini, hinog na, naubos naman. Makatol talaga ta akon ulo na ano daw. Makatol, waray kwarta. Eh, may kwarta ngani, diri gud makatol, ah. Maupay it pamati ha aton ulo. Hin waray kita kwarta. Ay, katol, makatol hin duro. Hin duro-duruhan. Sao na lang. Anay, mga ta bayabas. Hala, pariguro. Di ba? Aslo? Di ba? Ayaw, ayaw, ayaw. Di ba? Ayaw kamo. Upod ko na akong patod. Mga bayabas. Daw tanom na ta akong mama, may-ada hiya. Upo. Balatong. Balatong. Ano pa? Ano pa? Gaway. Gaway. Tarong. Tarong. Alagbati. Alagbati. Damo. Di ba? Kita niyo daw. Pero waray pa hiya asin, waray pa hiya bunga. Kay bag-o pa la. May bunga na an upo, oy. An upo, may-ada na. Kitaon naton, guys. An upo niyan bunga. Dali. Masirak, masirak na di. Dami tanom. Di ba? Ay na, di makita kay na akong kamera. Kuan la kasi ini. Di ba? Ito pa. Bam. Ini hiya. Kuan ini, pampabuenas. Di ba? Ah, may-ada hiya. May-ada hiya tarong. May-ada hiya okra. Alagbati. May-ada hiya balatong. May gaway. May gaway. Di ba?